Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halaman 134 di teungoh-teungoh. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian padakan pula dengan satu misal, yaitu seorang raja membesarkan hamba baginya, maka disalinkan atasnya akan salin yang tertentu pakaiannya, dan dihamparkan dia daripadanya, dan dijadikan dia di atas daripada segala khidam, di atas segala khuddamnya, dan orang yang sekedudukannya, dan ditinggikan tempat kedudukannya, dan menyuruh ia dengan melazimkan pintunya, kemudian maka menyuruh bahwa memperbuat baginya tempat yang lain maligai, dan dihantarkan baginya padanya segala yang kesukaannya, dan diberikan baginya beberapa hidangan, dan dihiasi baginya beberapa jawari, yakni sahaya perempuan, dan mendirikan baginya ghilman, yakni anak-anakan, hingga apabila kembali ia daripada khidmat, didudukkan di sana duduk kerajaan, lagi dikhadamkan hingga akhir. Dalam bicara yang ka lalu, manusia adalah dengan melakukan khidmat yang sepenuh jih kepada Allah, maka Allah neupeugét balasan. Di likot ka lheueh neupeugét keu perbandingan pakriban balasan Allah kepada hamba nyang meukhadam Allah, lagée pakriban penjelasan dan khidmat sidroe ureuëng nyang dipeugét-gét kepada ureuëng tersebut. Lalu nyang keudua, neupeugét juga perbandingan manusia nyang peunoh deungon meulakukan taat dan khidmat ateueh atoran Allah. Neupeugét pula, kemudian padakan pula seb mantong keubeunalah nyang neubi lé Allah keupada ureuëng nyang khidmat Allah deungon satu misal. Neupeugét teuk perbandingan ureuëng dan hamba Tuhan nyang seulalu mentaati Allah sesuai deungon peue atra nyang neupeurintah lé Tuhan. Ureuëng tersebut deungon Allah neupeugét perbandingan lé Teungku inoe lagée saboh cuntoh, yaitu sidroe raja nyang ka jianggab rayeuk lé hamba. Sidroe ureuëng nyang ka jibri peunghargaan lé sidroe ureuëng nyang ubit, maka keu ureuëng nyang ka geubri peunghargaan keupada ureuëng rayeuk lé sidroe ureuëng bawahan, maka disalinkan atasnya akan salin yang tertentu pakaiannya. Adat nyang ka biasa adalah geutanyoe sibagai ureuëng nyang di bawah lalu tapeugét khidmat dan adalah peunghargaan dan penghormatan keupada sidroe raja, pasti na agak sedikit perbedaan di dalam penilaian sidroe raja terhadap segala bawahan droeneuh nyan. Bahkan keu ureuëng nyang peunoh meulakukan khidmat keupada Allah, akan neujok lé Allah Taala juga salinan-salinan nyang agak sedikit beda dengan persalinan keu ureuëng laén. Nyan mantong perbandingan. Dan nyang keudua, di samping kira-kira neuhiasi lé Allah Taala dengan pakaian nyang jroh ketimbang ngon ureuëng laén, dan dihampirkan dia daripadanya. Nyang keudua adalah ureuëng tersebut adalah di dalam nilai leubeh ureuëng nyang teudekat deungon droeneuh nyan. Geutanyoe sibagai hamba adalah mandum di bawah tundukan dan di bawah daripada peungaturan Allah, tapi perbedaan antara sesama geutanyoe nyang di bawah deungon sari-sari droe teuh teugantung padum na dekat lam kawan ramé-ramé deungon ureuëng nyang tersebut. Maka meunyoe kira-kira ureuëng sidroe na agak beda bacut dekat deungon atasan, keu ureuëng nyan neujok agak beda keu ureuëng laén, dan kemudian juga dihamparkan dia daripadanya, maka keu geutanyoe neujok peue nyang neujok lé ureuëng tersebut, dan dijadikan dia di atas daripada segala khuddamnya. Makna khuddam khadimun nilai. Khadim ureuëng hira-hira Teungku. Ureuëng nyang peuék peutreun, ureuëng jaga ureuëng tersebut. Sama dengan dijih jeuet keu khadim bagi Allah, ketimbang ngon ureuëng laén memang kon jih tukang khadim, sama-sama Geutanyoe ureuëng adalah aneuëk didik bagi sidroe ureuëng. Tapi salah sidroe daripada ureuëng tersebut neupeugét keu khuddam ataupun keu khadim. Beda dekat ureuëng nyang khadim deungon geutanyoe laén. Ureuëng nyang dekat deungon ureuëng tersebut, ureuëng nyang hira ureuëng tersebut agak sedikit lengket até ureuëng rayeuk ngon ureuëng nyoe ketimbang ngon geutanyoe laén. Adakala nyang teujadi pada masa Rasulullah, khadim Rasulullah agak beda dengan sahabat-sahabat nyang laén. Sehingga adalah ureuëng nyang memang selalu keumana Rasulullah hana pri dan putra Rasulullah, droeneuh nyan tukang hira dan kira-kira atô Rasulullah, maka dengan sendirinya dengan sahabat nyang laén agak beda bacut. Kepada droeneuh nyan, perbedaan bacut dengan khuddam-khuddam nyang laén. Satu. Dan juga perbedaan kepada ureuëng nyan dengan orang yang sekedudukannya. Sama-sama geutanyoe bawan ureuëng di bawah droeneuh nyan, tapi na agak beda bacut dengan geutanyoe nyang jeuet keu khadim bagi ureuëng nyang rayeuk ataupun khadim raja. Demikian pula meunyoe kira-kira raja keu raja nyang biasa, termasuk raja, yaitu Allah, juga agak sedikit beda antara ureuëng nyang kira-kira nyang lebih dekat dengan Allah dengan melakukan taat ketimbang dengan hamba nyang laén. Dan juga geupeugét perbandingan ditinggikan adalah tempat kedudukannya, dan ureuëng nyoe dinilai akan leubeh manyang kedudukan, kon geujok teumpat nyang manyang, kon geujok teumpat tinggai nyang rayeuk. Teutapi ketimbang ureuëng laén ngon ureuëng nyang jeuet keu khadim, rayeuk nilai khadim, bak ureuëng laén hana geuidin peubuet buet nyan, tapi droeneuh nyoe geuidin umpama. Geutanyoe laén talakée peubuet buet nyan, bék, tapi bak khadim neuyue peubuet. Di satu sisi adalah tingkat rendah, di lain pihak adalah tingkat tinggi. Makna tingkat rendah, geutanyoe tukang hira-hira barang nyang gét, dalam pandangan kureueng, tapi dalam nilai tinggi. Na muphom nyoe? Jeuet keu ureuëng, ureuëng khidam khadim, ureuëng khidam meunan, ureuëng khadim-khadim Baitullah nangko. Jeuet keu geutanyoe keu ureuëng khadam meuseujid nangko. Ketimbang ngon kira-kira geutanyoe nyang hana khadim meuseujid. Leubeh rayeuk nilai ureuëng khadim meuseujid, walaupun dalam pandangan lahé leubeh ubit ureuëng nyan nangko. Sawa ureuëng peugleh-peugleh meuseujid. Ubit nilai. Pandangan ubit, tapi dalam nilai Allah rayeuk. Dengan catatan, mengkhidmat bukan dalam artian apa-apa, tapi lôn adalah lôn khidmat rumoh Allah. Nyoe nan adalah jeuet keu khadim Baitullah, jeuet keu khadim meuseujid, jeuet keu khadim peue nyang khadim laén, leubeh rayeuk nilai ketimbang deungon geutanyoe nyang hana jeuet keu khadim. Bak soe rayeuk nilai? Bak Allah. Namun dalam nilai manusia, sawa dek kon nyang hinan, ureuëng sampôh-sampôh brôk nangko. Ubit nangko. Tetapi dalam nilai Allah leubeh rayeuk. Karena pakon? Droeneuh nyoe jeuet keu ureuëng khadim rumoh Allah. Adakala Baitullah, adakala masjid. Dan menyuruh ia dengan melazimkan pintunya. Kemudian adalah ureuëng nyoe selalu daripada raja itu melazimkan pintunya. Yue jak cok, yue jak lakée, bebas tamong rumoh ureuëng nyoe. Bak ureuëng laén hana geuyue jak cok kheun. Meunyoe na hal-hal nyang peureulée hubungan deungon rumoh sidroe raja, bak ureuëng nyoe geuyue jak cok. Geutanyoe laén hai bi tamong nangko. Sehingga jelas nyang bahwa khadim nyang menyangkut deungon sidroe ureuëng raja, tentu di ureuëng nyoe bebas tamong walaupun na deungon ureuëng jaga. Begitu pulalah nilai manusia meunyoe jeuet keu khadimullah, yaitu jeuet geutanyoe keupada ureuëng khadim Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian maka menyuruh bahwa memperbuat baginya tempat yang lain meuligai, sesudah nyan karena nilai leubeh rayeuk dan memang pertimbangan leubeh jroh keu ureuëng nyan ketimbang dengan memang bawahan nyang laén, pada akhirnya bisa jadi lé raja nyang murah karena ka terikat até, karena ka terbuka até, keu ureuëng nyoe juga geuyue peugét teumpat nyang laén. Kadang-kadang bék memang selalu dibinéh droeneuh nyan, neujok saboh teumpat nyang kadang-kadang leubeh rayeuk nilai ketimbang keu geutanyoe hana neujok. Dan dihantarkan baginya padanya segala yang kesukaannya, sama dengan jih meunyoe teumpat ka neusediakan nyang gét, Tentu adalah yang menyangkut dengan alat di tempat tersebut. Meunyoe rumoh nyang rayeuk ka geutem peugöt, peurabot di dalam rumoh hana payah tatanyong lagi. Óh takalon hana cocok peurabot lam rumoh gobnyan sesuai ngon ureuëng nyan ureuëng ubeuet. Teutapi bék tangieng lagée nyan, kareuna sigala keubutuhan nyang na dalam rumoh tangga ureuëng nyan kon atra droe geuh, teutapi tentu saja atra nyang bak khat raja. Bék lé atra barô kheun, kurusi tuha rumoh raja mantong geujok, rayeuk yum nyan ngon kurusi barô tanyoe. Raja, rumoh raja ka geuboh-boh atra nyan. Atra tapuwoe rumoh tanyoe teumasok barang leuek mantong. Bék lé nyang geujok cit barang barô nangku. Ék mungken bak sidroe raja, bisa jadi nyoe, bisa jadi kon, payah tangieng kondisi dan keuadaan raja. Teutapi Allah Subhanahu wa Taala sebagai zat nyang geumaséh dan zat nyang hana ubah janji dan zat nyang peumurah, pasti, pasti, pakon keu na pasti, meunyoe bak rumoh raja laén mungken meunyoe ayah hana pakék neubi keulôi lakée lé aneuk. Tapi meunyoe bak Allah Taala pakri hana saboh na laén tukang lakée nangku. Keumana dan soe mantong nyang neujok lé Allah Taala karena dekat dengan Allah, maka pastilah meuri ureuëng nyan leubeh. Takalon teuk, pakon meuri leubeh dalam pandangan ureuëng nyan keutimbang ngon geutanyoe, karena ureuëng nyan leubeh brat geuhira Allah. Deuh tangieng di mata geutanyoe, pakon ureuëng nyan meuri leubeh nangku. Dikarenakan karena ureuëng nyan merupakan ureuëng nyang leubeh di dalam khidmat kepada Allah Taala. Pakon geutanyoe hana meuri leubeh? Mungken karena geutanyoe adalah hana that leubeh, hana that sunggoh peunoh bak takhadem Allah Taala nangku. Kemudian, inilah nyang ka biasa tapeugah-peugah nyang ka barokon, meunan neupeugah lé Tuhan dan lagée nyan dalam keuteuntuan hadis nyang dalam hadis kudusi, walaupun kon ayat Quran, tapi memang bunyi jih hadis, geukheun hadis kudusi, Allah neupeugah, "Ya ardu man khadamani fakhdimih." Hai alam, ureuëng nyang gét that jijaga lôn, lôn peugah bak droe keu alam ka jaga jih lé droe, kata keuh. Makna jih adalah kon langsong Allah neuhira geutanyoe nangku. Neupeurintah lé Allah Taala bak alam nyang kon manusia, atau kala bak alam nyang na bak manusia, neutiek lam até alam geuyue khadam jih nangku. Maka lahé lah lam até manusia seunang mangat jak jok jak entat u rumoh ureuëng nyang gét-gét. Pakon? Karena nyan hana undangan dari dan hana lagée daripada ureuëng, tetapi itulah adalah ilqa, neutiek lé Allah Taala lam até geutanyoe, meunyoe gohlom tajak jok, gohlom mangat até geutanyoe. Balek ngon seumacam teuk meunyoe geutanyoe hana gét ngon Allah Taala, neutiek lam até ureuëng nyan lé Allah Taala nyang bahwa hana ikhadam lôn, bék keukhadam jih nangku. Karena jih hana nilai bak lôn, maka lé lôn pih lôn peugah hana lôn yue bri nilai lé gata nangku. Maka lahé lah dua macam. Saboh macam kira-kira ijak seutôt geutanyoe ijak jok, saboh macam watée meudieng geutanyoe iplueng takot payah ikot talakée nan berarti nangku. Nyang bak uroe teuk ka mak meugang keunan nangku. Nyang saboh macam ka lheueh geupasoe surat lam amplop. Jak jok, jak jok, jak jok. Lé raja nyang ka meusoe. Nyang saboh macam teuk geubeuh droe ngon geutanyoe nangku. Bék meurumpok ngon jih, meunyoe tanyong na lôn hana ka peugah nangku. Nyoe sép deuh takalon nyan nangku. Ka itamong 15, ka keuneuk tamong memang peunteungahan Ramadan, teungahan puasa uroe raya, nyoe ka meuli boh-boh ulée di nangku. Ngon soe geuboh-boh ulée? Ngon geutanyoe nyang kuat that meulakée nangku, karena kon khadem droeneuh nyan. Tapi ngon khadem geuh baki ka geutiek lam até nyan bakri. Ka lheueh keubah geuh 20 boh amplop nyoe ka jok, ka jok, ka jok, ka jok di nangku. Geutanyoe tak seutôt gobnyan nangku, di gobnyan jak seutôt geutanyoe nangku. Ha. Inilah perbedaan khadem Allah dengan kon khadem Allah nangku. Ha, inilah kira-kira jih ujong jih. Kemudian, ini yang kedua, dengan karena dijok barang nyang ka leubeh gét melazimkan pintu. Kemudian, maka menyuruh bahwa memperbuat tempat kesukaannya dan diberikan baginya beberapa hidangan. Nyoe mandum kira-kira jih bahasa maknawi, kon makanan nyang jok, tetapi adalah alat kemuliaan dan dihiasi baginya beberapa jiwar. Adapun jawari, peue makna beberapa jawari? Nyoe bicara uroe nyang keudua singoh uroe akhirat, yakni cahaya perempuan. Ureuëng tanyoe Aceh kheun bidadari. Dan mendirikan baginya adalah ghilman, di samping penuh dengan pembantu yang dibantu oleh Allah Taala sebagai ureuëng jaga, juga Allah Taala neujok kepada ureuëng nyoe ghilmanun. Peue makna ghilman? Yakni anak-anak kan hingga aneuk miet tek-tek sebagai hiasan tukang peuleumah mangat di hadapan geutanyoe, hingga apabila kembali ia daripada khidmat, didudukkan di sana duduk kerajaan. Apabila ureuëng nyoe kira-kira óh kira keuminah, hana dan ka selesai geupeugét kira-kira khidmat kepada Allah Taala, maka ureuëng nyoe juga lagée-lagée gobnyan pih sidroe ureuëng nyang paleng rayeuk. Pakon gobnyan pih lagée nilai sidroe ureuëng rayeuk dalam nilai Allah? Karena droeneuh ka neubi nilai rayeuk terhadap Allah. Lagi dikhadamkan, lagi kemuliaan dimuliakan, dan tiada antaranya hal khidmatnya kepada kerajaan dan di dalam perintahnya, melainkan sangat, yaitu tingkat sesaat daripada hari atau kurang. Meunyoe meunan di ureuëng nyoe bakri, maka lé ureuëng nyoe hana geupike peue laén, hana geuingat peue laén, terkecuali hanya sesaat daripada hari. Artinya peue? Watée khidmat Allah ngon watée lalée, ubit that watée lalée. Itanyoe watée lalée ngon watée khidmat, ubit that watée khidmat. Gét that geutanyoe, hana tinggai seumayang wajéb. Sigoe-goe seumayang taruhlah 10 minét. Taruhlah sigoe-goe seumayang sampai troh siteungoh jeuem sunat qabliyah, sunat ba'diyah nangko. Sama dengan 5 kali siteungoh jeuem, 2 jeuem siteungoh nangko. Meunyoe 24 jeuem koh 2 jeuem siteungoh, le khadam peue le lalée nangko. Meunyoe mita nyang 2 jeuem siteungoh ibadat keu Tuhan uroe seumalam, pi rab meuseukée ureuëng nangko. Rab meuseukée nangko. Di ureuëng nyoe balek nangko. Pakri cit leubeh le geugunakan watée untuk khidmat ngon untuk kepentingan laén. Keu khidmat beuôk sagai, na beuôk, mencukupi, na seb han susah tuboh teuteungeut, geubi hak teungeut. Na seb watée ngon gadoh ngon makheun, geubi hak makheun. Na seb watée kira-kira ngon hai nyang laén deungon kira-kira hak melayani, geubri hak pelayanan nyang laén ngon Allah. Nyang meunan leubeh le watée khidmat gobnyan kepada Allah ketimbang dengan watée bebas. Cara kemudian adalah khidmat nyan adalah dengan langsung, adalah khidmat hana langsung nangko. Langsung khidmat hana teubiet-teubiet lam musala, lam masjid, nyoe langsung khidmat. Tetapi hana teubiet mata uroe, jilôk mata uroe baru teubiet lam masjid. Tamong dalam watée-watée tertentu, tapi nyang meu'en di luwa termasuk khidmat Allah nangko. Artinya, kiban makna nyang meu'en di luwa juga khidmat Allah. Barang nyang geupeubuet, barang nyang neuridha lé Tuhan, dan barang nyang hana geupeubuet, yaitu teuh barang nyang hana neueu lé Allah. Dan neupeuriksa di luar teumpat ibadat, beumeuteumé sigoe tutoe nyang salah, hana. Beumeuteumé sigoe bak teumpat nyang salah, hana. Beumeuteumé sigoe bak buet nyang salah, nyan hana nangko. Pakri cit, namun kon dalam musala, tetapi dalam pekerjaan harian, tetapi barang nyan barang ridha Allah, dan kira-kira buet nyan buet untuk kepentingan adalah ridha Allah Taala. Biaya nafkah, biaya pendidikan, biaya-biaya yang lain. Maka paling minimal lagée nyoe di ureuëng nyoe. Kon dalam artian jumlah nyang na kira-kira geubri watée cit 2 jeuem laén lam masjid tapi kon hana musti meunan. Jadi sehingga lé geutanyoe minat teungeut tiru pakri, di samping memang watée nyang ka tasisihkan untuk ibadah pokok, tausahakan ibadat nyang laén pakri di luwa buet bebas, buet bebas nyoe beujeuet ibadat. Buet nyang bebas nyoe beujeuet ibadat. Mungken buet bebas beujeuet ibadat, that-that mungken nangko. Deungon jalan pakri, buet bebas tapeubuet, beubek meupok deungon peurintah Allah, buet bebas tapeubuet, bebas meularang deungon larangan Allah. Sudah ka memang beutôi nangko. Nyoe meunyoe lagée nyoe ka ék tamita le watée nyang teumasok khidmat nangko. Artinya khidmat Allah hana meucéh tajak duek tajak peugah droe dikeue Tuhan nangko. Khidmat Allah itulah khidmat khadam atoran nyang neupeugah lé Allah. Deungon takhidmat atoran nyang neupeugah lé Allah Taala, sama dengan sudah dikatakan dia merupakan telah mengkhadam Allah Taala. Pakon? Karena Allah Taala hana peureulée khadam bak geutanyoe peuék peutreun. Geutanyoe dan neuk beudôh neumat jaroe lom. Anté taneuk éh neucok sa alat nyang kalon. Di Allah Taala mandum hana peureulée. Jadi bagaimana juga yang maksud dengan khidmat Allah? Kon tajak bantu, kon tajak hôi, kon tajak entat. Pakri cit taikuti lagée keutentuan garéh nyang ka neupeugah lé Allah Taala. Nyoe meunyoe lagée nyoe ka na jalan kemungkinan, terkecuali geutanyoe hana diusahakan. Sudah. Kemudian apabila lagée nyoe tingkat nyang ka neujok lé Allah Taala kepada sidroe ureuëng, yakni ghilman-ghilman hingga ka lheueh na geukhadam kemudian, kemudian adalah dikhadamkan kemuliaan, dimuliakan, dan tiada antaranya adalah hal khidmatnya kepada kerajaan dalam perintahnya, melainkan sesaat daripada hari. atau kurang, ubit that keunan nyan. Maka jika melihat oleh hamba itu di sisinya pada pintu raja akan gembala binatang, duduk memakan ia akan roti, atau akan anjing, duduk ia memamah tulang, maka membimbangkan ia daripada khidmat akan raja, ditilik akan dia kepadanya, dan berhadap ia atasnya, dan tiada ia berpaling, dan elok pada persalinan raja keramatnya, maka berusaha ia kepada demikian gembala binatang dan mengulurkan tangannya dan memintakan dia pecah-pecah ruti dan duduk berubut-ubut akan anjing dan luba ia dan membesarkan barang yang ada keduanya padanya, tiadakah raja itu apabila menilik kepadanya atas umpama ini kelakuan, berkata ia, bahwasanya budak ini safih, tiada mengetahui akan sebenar, tiada mengetahui sebenar karamah kami. Meunyoe keubeutulan dikeue raja, geutanyoe hak khadam raja nangko. Meunyoe hak khadam raja dikeue ureuëng nyoe bék na buet nyang kira-kira hana gét pandangan, bék na buet nyang hana gét di dalam nilai, artinya pakri, sampéng taduek dikeue raja takhadam droeneuh nyan, bék kira-kira taduek dikeue droeneuh nyan mata sigoe-goe saho, buet peue laén geupeugét perbandingan, na manok nyang na gadôh tabi-bi eumpeuen manok. Na kaméng nyang na gadôh lalée ngon memang jaga-jaga kaméng. Padahai geutanyoe ureuëng khadem raja nangko. Pakri cit khadem raja adalah hana pike peue laén karena dikeue raja. Nyang neuk peugah, ho nyang tajak lé geutanyoe adalah memang di depan hana lepas daripada ngieng kalon Allah Taala. Bék ilée nyang tapeugét buet salah, buet nyang siteungoh piasan dikeue raja hana ada. Man pakri cit hak khadem, khadem sagai. Peue lom nyang bak hana ka. Dikeue Allah taneuk peubuet, tajieb peubuet buet salah. Allah neungieng, geutanyoe tapeubuet buet salah. Allah neungieng, geutanyoe tatinggai buet peurintah. Maka ureuëng nyang memang Allah neutilék sigala grak-grik geutanyoe, geutanyoe hana tatinggai buet nyang beungéh, hana tapeubuet buet nyang neuyue, lagée-lagée geutanyoe taduek dikeue sidroe raja, tapi geutanyoe lalée ngon peue laén sidroe. Man pakri cit duek dikeue ureuëng nyan, jaga hormat keu ureuëng nyan. Geubeudôh ureuëng nyan tabeudôh, taduek dikeue ureuëng nyan deungon duek nyang sempurna. Artinya, karena taanggab geutanyoe hana lepas daripada tieb saát neutilék dan neungieng lé Allah, dan geutanyoe sebagai khuddam Allah Taala, maka apabila ka trok bak tingkat nyan, maka bék na pike ngon peue laén dikeue raja, tetapi tahormat sebagai sidroe adalah ureuëng rayeuk. Apabila raja nyang geungieng lé geutanyoe, teuntée saja geutahui nyoe si po nyoe kon kira-kira buet. Nyoe ureuëng nyoe kon ureuëng, kon aneuk miet nyang tajok buet pakri. Meusalang dikeue lôn gadôh peugét piasan, meunyoe kon dikeue lôn leubeh-leubeh peugét nangko. Dan tiada melihat akan kadar keramat kami, hana yum kemuliaan kebesaran lôn dan membesar kami kepadanya dan persalinan kami, dan adalah di persalinan kami dan damping kami kepada hadrat kami, serta barang yang kami palingkan kepadanya daripada pertolongan kami, dan kami suruh baginya daripada beberapa petaruhnya dan bagai-bagai petolong, maka katanya, "Ini budak yang gugur cita-citanya, besar jahilnya, sedikit tamyiznya, tinggalkan dia akan persalinan kami." Meunyoe lagée nyoe sikap pakri, nyoe aneuk manyak nyoe kon aneuk miet tadidik, tajok bu yue lé kheun. Ikeue geutanyoe item peugét, meunyoe meunan, persalinan ija rayeuk, pakaian gét, teumpat nyang kana lôn cabot, maka tinggai tahan ayum nangko. Dan halau akan dia daripada pintoe kami, jih bék lé tinggai di pintoe lôn, lagée-lagée hana lé meurumpok ridha Allah. Maka inilah hal orang yang alim apabila juntrung kepada dunia, dan demikian lagi orang yang abid apabila mengikut akan hawanya. Sidroe ureuëng nyang ka neujok sifeuet keumuliaan lé Allah Taala, hana tajaga sifeuet mulia. Sidroe ureuëng nyang ka neujok sifeuet rayeuk lé Allah Taala, hana yum barang nyang ka neujok, akan lagée neukheun lé Tuhan, rugoe nyang ka tajok, meunyoe nan han jeuet jok barang nyoe keu jih, teubeuh mantong, cok ulang. Inilah yang perlu tajaga. Sehingga peue makna? Geuzah kuasa nyang ka neujok lé Allah keupada sidroe ureuëng, tajaga nyak rayeuk pakon rayeuk, nyak atra nyan neupeuteutap lé Allah Taala. Adakala geusah nyang neujok rayeuk nyang meunyangkot deungon keuhidupan dunia, barang deuh, adakala geusah rayeuk nyang neujok lé Allah Taala barang nyang hana deuh. Artinya, watée neujok lé Allah Taala nikmat nyang leubeh le keupada ureuëng, bék ngon nikmat nyoe hana yum Allah sehingga ngon nikmat nyan jeuet keu jalan tamaksiet. Watée neujok lé Allah Taala iéleumé keupada geutanyoe, ngon iéleumé nyan mudah maksiet. Nyan meunyoe ngon iéleumé nyang ka neujok, ngon iéleumé nyan leubeh mudah tamaksiet. Pakon? Kareuna meunyoe beureugon peue bacut buet nyan, kareuna geutanyoe ka na iéleumé hana bupeue jeuet peugét. Maka sama deungon jih, barang nyang ka neujok lé Allah Taala neukheun, peue atra nyang ka lôn jok lôn cok pulang. Watée ka cok pulang, peureuséh ureuëng seunang, peureuséh ureuëng seuhat ka sakét. Ureuëng seuhat ka sakét, meuri laju hék. Beureugon memang gagah geutanyoe nangku. Gagah rayeuk cit teumakot gob. Ban keunong peunyakét lumpuh dan hana péng lé, hana sapeue pih lé. Ubah total peurasaan di mata geutanyoe ngieng. Demikian pula sidroe ureuëng nyang leubeh jroh beureugon. Meunyoe kira-kira ka gadôh peunyakét, ka neukot pulang di Tuhan kareuna ka troh peunyakét, gadôh pula nilai dalam pandangan geutanyoe. Nah, bak cit, nikmat Allah nyang ka neujok keupada tanyoe, adakala nikmat nyang meunyangkot deungon hissi, deuh takalon, adakala nikmat nyang meunyangkot deungon maknawi, barang nyang hana deuh takalon, supaya bék gadôh hiasan, bék gadôh pandangan indah, bék gadôh peunghargaan dan peunghormatan nyang ka neujok lé Tuhan, jagalah barang teuseubut, kareuna ho nyang tajak Allah deuh neukalon. Maka inilah hal orang nyang além apabila juntrong keupada dunia, meunyoe ka taboh lagée nyoe, meunan cit lom ureuëng nyang abét apabila ka taikot hawa nafsu, maka keumuliaan daripada barang nyang sudah dimuliakan akan dia Allah Taala, lheueh neujok keumuliaan deungon ibadatnya, makrifatnya, keumudian telah neujok puyok, dan keumudian daripada diberitahu akan syariatnya, dan dihukumnya kemudian bahwasanya tiada mengetahui akan kadar yang demikian itu. Ka neujok lé Allah Taala agama, hana yum agama, nyan cok pulang. Ka neujok lé Allah Taala iéleumé, hana yum iéleumé bakri, cok pulang. Artinya, lé Allah Taala ka neujok geutanyoe udeb lam agama, jeuet keu ureuëng meuiman, hana yum bakri, cok pulang. Geutanyoe ka neujok lé Allah Taala memang barang nyang beurharga, iéleumé. Ngon iéleumé nyan hana yum bakri, cok pulang. Meunyoe ka neucok pulang lé Allah Taala akan tersebut, akan kadar demikian, maka jadi ia ingin kepada yang lebih hina suatu daripada Allah Azza wa Jalla. Meunyoe nan, ureuëng nyoe han galak keu nyang gét, galak keu nyang hana gét. Sehingga ureuëng Aceh kheun, ya, pat tateupeue keu soe tajok barang nyang gét, keu ureuëng nyang hak jeuet pakai gét. Keu ureuëng nyang hana hak pakai gét, hana jeuet tajok barang gét, watée tajok barang gét, kon meutamah gét, hana malam meutamah brok. Ureuëng Aceh kheun bék boh minyeuk ata kon bak ureuëng. Minyeuk wangi bak ureuëng taboh. Meunyoe tacok minyeuk wangi tacilét bak idong mie, iplueng nangko. Kon mangat bak iteurimong minyeuk wangi bak idong mie, cit teh singoh-singoh cit. Bloe minyeuk wangi boh bak idong, jidong pih iplueng nangko. Iplueng nangko. Tataboh bak ureuëng pakri, sitot ilikot bayan nangko. Nyoe nan agama pakri. Jauh sebelum iktikad até ngon agama, ka lheueh neupeugét lé Allah Taala. Ureuëng, watée geucék ngon minyeuk ata, ngon minyeuk wangi idong. Ureuëng kon ureuëng, taboh minyeuk wangi pakri, iplueng. Pat tateupeue ureuëng ngon kon ureuëng, cicét minyeuk wangi nangko. Dia tajok agama, ideungoe, ideungoe, nyoe. Dia tajok agama, iplueng, mana ngat tajih nangko. Muphom ke, kan? Nyoe kitab peugah bék beu até nangko. Ha. Teuko jeuet lôn po tran, teukeunong minyeuk singa pun teukeunong minyeuk lôn plueng nangko. Ha, teuko jeuet droe nangko. Kemudian terdapat adalah sesuatu pada Allah Taala Azza wa Jalla dan kurang padanya, maka gemar ia padanya dan loba atasnya, dan adalah besar yang demikian itu pada hatinya, dan terlebih kasih kepadanya daripada sekalian barang yang diberi akan dia. Watée nyang ka neujok lé Tuhan leubeh gét barang laén nibak geutanyoe. Kemudian barang nyang ka neujok lé Allah Taala daripada demikian nikmat yang mulia-mulia daripada ilmu, ibadah, dan demikian segala hukum yang lain, dan hakaik, dan demikian lagi orang yang ditentukan Allah Taala dengan bagai-bagai khidmatnya dan ibadah, dan mengekali tilik kepadanya dengan rahmat pada kebanyakan waktunya, dan membukakan dengan dia akan malaikat, dan diberi akan dia dapat inayah, berhenti atas pintunya, dan diterima dengan kemegahan, dan ditempatkan dia pada makam syafaah, pada maligai, dan diturunkan dia tempat ketinggian hingga jadi sekira-kira menyeru akan dia, niscaya dijawabnya. Kemudian meunyoe ka neupeudong lé Allah Taala bak teumpat nyang gét, ka neuidhin lé Tuhan bak teumpat nyang mulia, sama dengan di jih, kapan pun dan barangkajan mantong meunyoe geutanyoe ka jeuet keu ureuëng nyang khadem dan khidmat Allah, hana meusikrek pih nyang teutameuhôi, hana meusikrek pih nyang teulakée nyang Allah Taala hana neujaweueb, teutab neujaweueb dan teutab neuteurimong. Dan adalah dan dikayakan, dan jikalau meminta akan dia, diberi akan dia. Dikaya akan dia, jikalau meminta syafaatnya pada alam ini, niscaya diterima syafaatnya pada mereka itu dan ridha akan dia. Na ka kira-kira ureuëng nyang ka neugaséh lé Tuhan. Meunyoe keubeutulan ureuëng nyan po nyang geulakée noe troh. Nyoe keuh kheun makam wali nyoe. Meunyoe ngon ureuëng nyoe duek nan jroh ngon Allah Taala, meunyoe geulakée troh nyoe. Meunyoe memang beutôi, troh. Tatanyong teuk, duek noe brok ka pakon teuma han meudoa lé ureuëng nyoe nangko. Teuntée nyoe tatanyong meunyoe troh nangko. Gerak wali rab-rab hi sama dengan gerak wahyu nangko. Gerak wali rab-rab hi sama ngon gerak wahyu, tapi hana wahyu nangko. Rasul sallallahu alaihi wasallam han neupeuteubiet tutoe meunyoe kon ka neuidhin lé Tuhan, Muhammad ka kheun. Rasulullah han neumeudoa meunyoe kon ka neuidhin lé Allah Taala, ka jeuet meudoa nangko. Meunyoe nan wali pih demikian jih. Han lom geumeudoa, ya Teungku, duek noe brok neupanco, han nangko. Meunyoe meudoa teutap anco nangko. Ma pakon han meudoa? Hana lom komando bak Allah ka meudoa nyak brok. Item ho nangko. Sehingga tatanyong, boh duek noe ka pakon han meudoa, sikrek di ureuëng nyang teurimong doa nyak anco mandum keudeh. Nyan tatanyong nangko. Di wali kon nangko, na komando untuk doa, baru doa, Allahumma. Walaupun geutanyoe memang na prinsip droe teuh. Peue prinsip droe teuh? Allahumma syattit syamlahum, karena hamai taeu nangko. Tapi doa geutanyoe tulak lé Tuhan nangko. Karena geutanyoe adalah di ureuëng jéh komando nangko. Meunyoe meunan, neukheun teuk lé Rasulullah, neukheun lé Allah Taala, "Man adzali waliyan faqad adzantuhu bil harb." Meunyoe biet-biet ka meureuloh-reuloh, ka meupaké-paké deungon wali lôn, lôn bri thée, droe keuh akan lôn panco lôn. Maka kareuna nyan keuh, geutanyoe meunyoe ka deuh-deuh tateupeue nyan wali, nyan ureuëng jroh dan ureuëng taát, ék tameumaklumi, walaupun han turi wali meunyoe kon wali nangko, tapi tanda-tanda gasa tanyoe. Turi asli wali, han turi wali meunyoe kon wali nangko. Nyan wali, wali aulia nangko. Nah, pakri cit, meunyoe ka ureuëng-ureuëng nyoe kira-kira ka troh, bék tameupaké ngon ureuëng nyoe nangko. Para sahabat, panglima-panglima rayeuk nangko. Ureuëng ulama-ulama rayeuk, panglima-panglima rayeuk wali, bék ngon ureuëng nyan hamé taeu dan bék keu ureuëng nyan taujak sabe nangko. Meunyoe ka hamé taeu keu ureuëng nyoe bak ureuëng nyoe, maka lé Allah Taala teutap neubri ancaman kepada tanyoe. Dan kemudian adalah bahasa nyang teubiet dalam babah wali. Tutoe nyang teubiet di dalam mulut wali, pasti dia han sia-sia. Sikrek tutoe teubiet, meusikrek han teuboh lagée ureuëng ahli teumimah, meusineuk han teuboh aneuk beudé. Pasti keuna bak sasaran. Apabila pasti keunong bak sasaran, pakon keu jeuet pasti? Karena adalah barang nyang teubiet dalam até wali, itu adalah lagée barang nyang teubiet wahyu bak babah Nabi. Tapi bék luwah leumah, nyan wahyu kon. Hana lé wahyu karena keu rasul. Demikian pulalah nyang teubiet dalam babah wali meusikrek han teuboh. Pakon keu jeuet han teuboh? Karena barang nyan adalah barang gleh. Terkecuali kon karena memang han lengket, tetapi karena na barang nyang na teumpat geulhôh, teumpat geumeututoe, teumpat nyang hana jiteurimong tutoe wali nangko. Beureuséh, nyang nyoe peulai ie ateueh leubue nangko. Nyoe kon ie hana göt nangko. Pakri cit seumaloe leubue ngon ie nangko. Dan jikalau bersumpah ia atas Allah Taala, niscaya dibenarkan sumpahnya dan disempurnanya. Dan jikalau melintas di dalam hatinya sesuatu, niscaya diberinya akan dia dahulu daripada meminta akan dia dengan lidahnya, niko. Ubena rayeuk kira-kira tingkat dan kiban sifat wali. Andai kata ureuëng nyoe geumeusumpah deungon Allah Taala, "Demi Allah, lôn pulen," maka lé ureuëng wali dibenarkan sumpahnya, artinya han mukhalafah. Han menyalahi, meunyoe ka demi Allah lôn akan pulen, pasti peubuet. Bisa jadi meunyoe geutanyoe biasa, tameusumpah, beu tameusumpah, tapi buet keu laén niko. Pakon tameusumpah? Karena alasan untuk kemenangan ngon sumpah. Padahai lam até teupeu laén, boleh jadi niko. Artinya, demi keberhasilan, biarlah takorbankan nama Allah. Di ureuëng nyoe sagai han. Geukheun teuk, apabila jimeusumpah, abarrahu, tetap akan geupeunuhi, sehingga bék keunong deungon sumpah. Dan kemudian jikalau melintas di dalam hatinya sesuatu, perbuatan nyang meusé mantong lam até wali, diberinya akan dia dahulu daripada meminta akan dia dengan lidahnya. Lam até geuh meusé mantong neubi nyoe lé Allah. Gohlom Allahumma akan yôh. Nyan peue makna jih? Cepat that geuteurimong doa wali niko. Cepat that niko. Hana lapék BO niko. Maka orang yang adalah ini kelakuan, kemudian tiada ia mengenal akan kadar ini nikmat yang tersebut itu, dan tiada menilik kepada kadar besar nikmat ini, maka berpaling ia daripada yang demikian itu kepada keinginannya yang kurang, tiada ia malu baginya. Meunyoe ubena rayeuk ka neujok lé Allah Taala rahmat, ubena rayeuk ka neujok keumeugahan kareuna awak gobnyan ureuëng khadem Allah, maka keumudian hana pakat pakék atra nyoe pakri cit taböh atra nyoe, tatinggai atra nyoe deungon pakri tacok nikmat laén. Pangkat nyoe ka neujok lé Tuhan, atra nyoe ka neujok lé Allah Taala, takeubah atra nyoe tacok laén. Lagée-lagée hana taturi teuh nikmat nyang rayeuk, teutapi tapinah nikmat nyang rayeuk, tacok nikmat nyang dalam mata geutanyoe rayeuk, teutapi dalam kira-kira peunilaian Allah itu nikmat nyan nyang paleng ubeun. Meunyoe ka trok bak tingkat nyan pakri, tanda ureuëng nyoe tiada ia malu baginya. Kon ureuëng nyang na malée, atau kepada satu sendok daripada satu senduk daripada dunia yang kurang tiada kekal baginya. Atau memang bacut-cut geutanyoe nyang lagée nyan teumasok ureuëng kureueng malée, atau ka lheueh kira taneuk cok keupeuntengan seunang nyang nilai ubit jih nibak donya, keumudian tatem boh barang nyang rayeuk, padahai barang nyang rayeuk jih kekal hana tatem gunakan. Dan tiada menilik kepada demikian keramat dan persalinan dan hidayah dan pemberian dan ataya. Cuma hana tangieng nyang buah nikmat dan yum nyang ka neujok lé Allah Taala ubena rayeuk dan ubena le, teutapi ka deuh tangieng lé geutanyoe keupada adalah mata teuhantang hana gura, sehingga taulang keumbali, meunyoe ka neupeutunyok lé Allah Taala roh lam kalangan mukmin, bék tapike teulah teuh jeuet keu ureuëng mukmin. Ka neupeuroh lé Allah Taala dalam kalangan ureuëng teumeutaat, tapi hana padit na neubi nikmat laén, bék na teulah, adak bék nyoe lôn peubuet lagée ureuëng laén kon seunang, mangkat na ka lôn alih droe keunoe nangko. Nyoe peunyakét nyoe na peunyakét bak ureuëng beuet nangko. Adak bék tapeuturot jak beuet baru jih taikot lagée laén, ka rayeuk lagée awak jih jih nangko, ya, lemah. Meunyeusai jeuet keu ureuëng malém nangko. Sigoe sikula SD, sigoe SMP. Nyang sidroe jitumpôh jalur laén, carông sama-sama saduek dua teuh. Di ureuëng laén hana teutuho ka, tanyoe mantong hana teupeu na pih. Meulah jeuet lôn keu ureuëng na iéleumé nangko. Dak meulagée jih. Ideh ka letkol meuteumé umpama tamong teuntra. Dak meutamong lôn-lôn, dak ilôn adak hana letkol watée nyan nyang duek nan meurumpok. Rasa meulah. Nyoe kura kai nyoe. Pakri cit, alhamdulillah, ilôn roh keunoe, jih roh keudeh. Ha, itulah harôh teutanam lam até teuh. Ha, kemudian, tiada berpaling kepada barang yang dijanjinya dan kepada barang yang disediakan pada akhirat daripada pahala yang azim dan nikmat yang mukim. Maka apa yang terlebih hina daripada hina nafsu ini? Nikmat nyang kon dan nikmat nyang gét neupeugah neukeubah di uroe akhirat singoh nyang hana habéh-habéh, han tatueng nyan tacok nikmat nyang udeb siat. Toh saboh teuk nyang paleng kureueng dan hana padit na bijak dalam seumiké. Dan apa nyang terlebih jahat daripada seujahat-jahat hamba? Bahasa pertama berarti kureueng sehat bak seumiké. Bahasa nyang keudua, geukira hana saboh teuk ureuëng nyang paleng brok nyoe kureueng lagée nyoe. Nikmat agama ka geujok han tatueng tabah laén. Nyoe hana lé brok, dateueh brok nyoe nangko. Dan apa nyang terlebih besar kebinasaan, hana saboh teuk barang nyang akan leubeh rayeuk rugoe keutimbang deungon rugoe, yaitu han pakat tueng agama. Jikalau ia ketahui dan apa yang terlebih keji perbuatannya, jikalau dipahamnya. Meunyoe nan, meunyoe ta-analisa biet-biet, hana laén nyang paleng hana gét nyan keuh lagée nyan tika, dan hana sapeue na laén nyang paleng brok teukecuali buet nikmat Allah nyang ka neujok, hana yum atra nyan, talét ureuëng Aceh kheun, nyang penting lét bak beuet, walaupun robu nangko. Ya. Meuhai that bak bayam nangko. Koh teubak u nangko kan? Keupeue nangko bak u, ngon pula bayam, memang theun gohlom boh, bayam 28 uroe ka jeuet beuet nangko. Nyan leubeh carông nangko. Di gob icok nyang mutreb, itanyoe tacok nyang cepat. Kemudian kami pohonkan Allah Taala yang Al-Bari Ar-Rahim. Geutanyoe tameulakée bak Allah Taala yang Malikul Barri, adalah raja nyang po, baik laôt, darat Allah Taala, lagi Allah Taala yang sifat pengasih penyayang. Peue makna Ar-Rahim, yakni banyak kebajikannya dan kasih sayang yang bahwa dibaikkan akan kami dengan besar karunia-Nya. Beliau mengharapkan semoga Allah Taala bék neubi sifeuet lagée nyan keu geutanyoe, beuneupeurôh geutanyoe dalam ureuëng nyang neugaséh lé Tuhan, yaitu ka neujok nikmat agama, beurôh geutanyoe ureuëng nyang sayang keupada agama, nyan bandum-bandum meunyoe ka neujok meurupakan sebesar-besar karunia-Nya, dan taharapkan beuneupeuluwah rahmat-Nya Allah, bahwasanya Ia Arhamur Rahimin. Allah paling pengasih dan paling penyayang. Alhamdulillah.